Nyob zoo tag nrho nej peb tug muam ntawm no yom, kuv thov nug ib tug tug npe zuj zus mus na, koj hu cas na yom? Kuv hu Npa xeem Lauj. Npa los? Hu Npa, xeem Npa. Xeem Lauj nyob twg tuaj? Nyob Hav Hiab. Koj ne? Kuv hu Kiab, kuv xeem Hmoob Yaj. Kuv nyob Hav Hiab tuaj. Hu Oob xeem Yaj nyob Hav Hiab thiab. Nej peb leeg nyob Hav Hiab tuaj yom, nej tuaj ntawm no puas deb thiab? Tsis deb, ze ze xwb. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 12. 12 xwb hais li. Kuv muaj 12 xwb os no. Kuv muaj 12 xwb os. Kuv muaj 14 xwb. Kuv muaj 14 xwb. Muaj 14 xwb, txhob tias 12 lawm os, mas chim chim los yuav laus laus zoo siab. Nej puas tseem kawm ntawv ne? Tseem kawm. Kawm nram Nuav Naj. Koj hais los? Yog kawg. 12 kawm lab rau los lab xya? Lab xya. Tseem me, me naib kawg li nej. Ib co 12 xyoo tab sis tub siab ntsis kuv thiab. Nej tuaj nrog tus hlub tuaj los yog nrog phooj ywg tuaj? Nrog phooj ywg tuaj xwb. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Nej puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau. Nej puas xav tias tuaj ntawm no tuaj nrhiav tus hlub los tuaj nrhiav phooj ywg na? Tuaj nrhiav tus hlub. Puas tau pom li? Tsis tau. Lawv cov hluas nraug no mas tsis saib yus kiag yom. Kav liam lawv, tej zaum lawv cia yus tus, yus tus yeej pom yus xwb. Neb puas muaj Facebook li yom? Muaj mas. Noog Nyuam. Tus ib rau koj. Nyuam Noog, ib tug sau sau ntawv yog? Ib tug sau ntawv ua ke yom? Ua cas koj tsis qhia tias koj yog koj li? Puas muaj Facebook ne yom? Nws muaj, nws lub Facebook Pog Vwm. Npe zoo kawg na. Tej thaum yus nyob nyob yus ib leeg tias yus vwm yus, yus qw yus nkauj yus vwm yom, tab sis cas es koj lub Facebook cas? Koj puas muaj xov tooj? Tsis muaj thiab. Tseem yau yau mas rau siab kawm ntawv tso. Es nws xav thov koj tus xov tooj no puas kam? Kam mas. 0835236334. Yog hais tias muaj cov phooj ywg ho hu tuaj nrog nej ua phooj ywg no mas puas txaus siab thiab? Tau mas. Txaus siab yom, yus yeej nyiam kev lom zem ces nyiam txaus siab yom. Koj puas paub hu nkauj? Tsis paub. Puas paub hais kwv txhiaj? Tsis paub. Tab sis puas nyiam hu? Nyiam. Nyiam yom, nyiam yog tseem saib yog nyiam, nyiam lawm ces yeej yuav kawm kom tau xwb. Yog nej tseem kawm ntawv thiab ces rau rau siab kawm thiab. Tuaj ces nrhiav kom tau tus hlub muaj khub kiag lawm na. Ces ua tsaug nej peb leeg lub sij hawm, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na. Nyob zoo nej peb leeg, peb leej muam yom. Nej nyob qhov twg tuaj thiab nej hu li cas ne? Nyob pem Tham Miv. Hu Thu pem Tham Miv. Kuv hu Huab nyob Pheej Yaj. Kuv Xis nyob Hav Liaj. Ib leeg nyob ib qho chaw tuaj. Nej tuaj ua ke los nej kawm ntawv ua ke los nej ua hauj lwm ke nej ho sib ntsib nram khaub ncaws muaj tsis zoo ib yam thiab? Peb kawm ntawv ua ke. Kawm thị trấn. Lớp 8. Loj siab loj li. Kawm ua ke ntag. Peb leej xwb. Nej kawm lab yim xwb, xyoo no nyiam qhov muaj 14 los 15? 14 xyoo yom. Tub tiav nkauj es puas tau npaj tias mus yuav txiv li? Tsis tau, tsis tau. Es puas tau muaj tus hlub tiag yom? Tsis tau li os. Tsis tau. Es tuaj nrhiav tus hlub ntawm no puas pom ib tug hais tias muaj ntsis nyiam yus los yus nyiam nyiam me me li thiab? Kuv muaj thiab. Puas tau muaj tus nyiam yus li? Muaj tus nrog tsis muaj tus tsis pab. Yog lawv cov hluas nraug no coob dhau lawm yom. Lawv kuj xav tias tej zaum nej kuj muaj hluas nraug thiab no mas lawv txaj muag thiab ntawd. Mas kuv los tham yog tias cov saib leej twg nyiam raug no los ho nrhiav Facebook tuaj yom, nej muaj Facebook yom? Koj lub hu cas? Lub Tham Theev. Tham Theev, Tham Theev kiag no. Tham kiag tsis muaj tus theev kiag yom. Lawv cov hluas nraug dig muag tag, kav liam, txhob muab siab, kuv tso faiv tej zaum nrhiav tau thiab. Koj ne lub fai hu cas? Lub Thiên Sứ Học Đường. Nữ quái học đường. Ib pab hais lus Nyab Laj mas nyaum nyaum xwb yom. Tab lus Hmoob mas zoo nkauj, lub npe thiab ntsej muag zoo nkauj ib yam. Nej peb leeg tsis kawm lab yim xwb los? Kawm ib lab kiag los? Zoo siab yom. Peb caug no nej puas pom tau tias lom zem thiab? Kuv lom zem. Lom zem thiab yom, los puas heev? Heev thiab mas. Dag xwb tsis yog lom heev, lom them li lawm yom. Peb lub nroog Diam Npiaj Doo no ces txhua txhua xyoo yeej muaj coob li no yom. Nej puas nyiam hais kwv txhiaj, peb mus tom hais kwv txhiaj los yog nej tsis nyiam? Peb tsis paub hais. Hais nkauj, hais nkauj suab tsis zoo thiab tsis paub hais. Nyiam thiab mas. Yog tias nej nyiam no peb kuj ua nkauj thiab. Yog tias txaus siab no mas, yog tias ib yam tseem ceeb yog nyiam, yog nyiam mas peb qhia tau, yog tsis nyiam mas peb yuam zoo li yuam yuam mas yus kuj yog ib yam, tej yam yus tsis nyiam mas lawv muab yuam mas yus kuj ua, tab sis mas ua tsis tag siab. Yog tias nej nyiam no mas ho nrhiav rau peb na, peb nyob pem Điện Biên. Nej puas tau paub ne yom? Tsis paub yom? Tsis paub kuj yog vim tias tsis tau paub nej. Yog Hmoob Lees. Tsis nco qab lawm, hais dua ib zaug koj nyob qhov twg ne? Nyob pem Tham Miv. Nyob Phij Yaj. Hav Liaj. Hav Liaj. Hav Liaj yog sab tid yom? Nyob hauv xav los nyob qhov twg? Ces ua tsaug nej peb tus muam lub sij hawm 30 ces los lom zem thiab peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm na. Koj puas muaj dab tsi hais rau lawv? Koj puas muaj lo lus dab tsi yuav foom rau lawv hais tias xyoo tshiab ua cas ua cas ntxiv? Xyoo tshiab ces tsis muaj dab tsi, ua dab tsi los tshiab yom? Thov kom sawv daws ua tsi los tau li siab xav. Nej rau siab kawm ntawv ces kawm ntawv ces thov foom kom nej kom kawm li raws li yus txoj kev ntshaw thiab niam txiv tso tuaj kawm txoj kev xav na. Tig rau lawv saib thiab no. Nkauj Hmoob zoo nkauj no na, tiag tiag mas lub no thiab tus Hmoob zoo ib yam. Es cas tsis muaj lub nraug Hmoob zoo nraug, kuv muab lo kiag kuv yom. Ces koj tsis mus yuav nraug kaum ntsav os? Tab sis puas muaj nraug Hmoob zoo nraug? Muaj tas los, koj tos kuv mus yuav na. Tshav dag xwb, mus tso los koj khiav lawm ces koj lub npe hu cas? Hu Quỳnh no. Quỳnh no npe Nyab Laj yom? Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Ham. Xeem Hmoob Ham. Xeem Ham los Hmoob Ham? Xeem Ham. Hmoob dab tsi? Hmoob Lees. Hmoob Lees. Ua cas ho muaj ib co xeem Hmoob Ham thiab no, tsis tau paub Hmoob Ham. Paub Hmoob Dawb, Hmoob Lees, Hmoob Ntsuab, Hmoob Sib tej ko xwb mas tsis tau paub Hmoob Ham. Xeem Ham ces Hmoob Lees mas. Hais kuv mas hais meej meej, peb nyiam noog cov meej meej. Muaj tus hlub los? Yog qhov nrhiav tau nag hmo. Nrhiav tau nag hmo lawm thiab. Zoo siab na, 30 xyoo no koj nrhiav tau tus hlub mas thov kom hlub hnub no txog lwm xyoo, lwm xyoo, xyoo twg kuj tseem hlub. Yog, koj kawm ntawv lawm? Kawm. Kawm, kawm lab pes tsawg? Lab yim os. Lab yim tias. Muaj tsawg xyoo? 14. 14 yom. Tig sab pem no lawv saib koj, sab pem no, tig sab pem no lawv ntsia koj. Koj lub Facebook hu cas? Lub Facebook hu tias Nkauj Hmoob Hlub Tiag. Nkauj Hmoob Hlub Tiag no los? Nyiam tham tau tias hlub tiag tiag li los? Ua li mas koj tus hlub mas nws muaj hmoo tshaj plaws yom, nws tham tau koj thiab koj tseem tus hlub tiag tiag thiab no mas kuv mas kuv nrog nws zoo siab na. Tias xav kom tej tus hlub tiag tiag txhob dag, hlub ib tug tab sis mas hlub ntev ntev xwb, txhob tias hlub coob coob hlub ib pliag. Lub tsiab 30 no koj pom tias puas lom zem thiab? Lom zem kawg. Lom zem kawg yom. Tsheb no los dua ib yam no los ib yam xwb? Tsheb no, tsheb no lom zem dua. Tsheb no lom zem dua. Xyoo no los yuav los npaum tsheb no. Zoo siab yom. Koj puas muaj ob peb lo lus hais rau cov phooj ywg saib tias seb lawv puas tau tuaj ntawm nej Điện Biên los yog tias puas tau pom li? Tsis muaj. Tsis muaj yom. Tsis muaj ces kom npab hais xwb yom. Hais tias ntawm no txhua xyoo yeej ua lub tsiab 30 Hmoob no no yom. Tag nrho cov Hmoob nyob ntawm Điện Biên yeej tuaj ntawm no yom. Ces ua tsaug koj lub sij hawm, thov kom neb sib sib hlub na. Noog noog li kuv noog lawv xwb, koj hu cas? Kuv hu Ntsais no. Ib ntsais muag yom? Paj Ntsais tab sis tus Ntsais kws ib ntsais muag puas yog? Ib ntsais muag tes peb tias ib ntsais no yom. Ib tug tib neeg ntxub ntxub mas yus tias ib ntsais muag kom plaub pliag xav ntawd yom. Mas yog koj lub npe Ntsais ntag, tau siab tshaj plaws. Koj xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Vwj. Nyob qhov twg? Nyob Cob Loob na. Nyob Cob Loob. Cob Loob zos dab tsi? Zos Tiaj Nqeeb. Sab tim hauv? Nyob kiag hauv trung tâm xã Anh. Tuaj dhau lawm los tab mas ho tsis tau nres, nej tsis paub leej twg li. Ces zaum no ces koj paub kuv mas. Ntsais, xeem Hmoob Vwj, nyob Tiaj Nqeeb. Yog tuaj tsis pom lub rooj nqeeb ni. Es rau qhov tias peb muab ua teb ces nws tsis hlawv teb tag thiab peb muab coj los ua tsev tag yog? Yog muab hlawv teb tag muab coj los tsev tag. Mas ib zaug no mas hu Tiaj Ntoo xwb yom, tsis muaj nqeeb yom? Tsis yog, zaum no lawv hu Roob xwb. Hu Roob, Cob Loob, Roob Cob Loob. Es nej twb tuaj ua movie pem koj ne. Ib zaug no mas nej muab hlawv ua teb tag mas ua ciaj kov poj yom, lub roob ko yog lub roob peb tuaj thaij nkauj yom? Yog kawg mas. Koj puas kawm ntawv ne? Tseem kawm lab 12 nyob rau trường nội trú. Pem. Puas tau muaj tus hlub? Tus hlub mas yeej muaj mas. Tab sis tsis tau yuav txiv yom? Tsis tau yuav txiv. Yog tias hnub twg koj xav tias yuav txiv hnub twg koj puas npaj tias yuav hu rau peb los yog tias yuav coj peb tuaj koom rau koj thiab? Yog tias hnub twg kuv yuav txiv ces kuv mam li thov caw koj rau kuv thiab rau tag nrho cov phooj ywg saib yom. Ua li mas. Yog li tus hlub puas tuaj ntawm no? Tus hlub poob zoo yog? Tsis yog poob zoo, tsis pom tus hlub nyob twg li as. Tsis pom li lawm. Kav liam mas. Koj pom tau tias 50 xyoo no puas lom zem li 8 xyoo yav tas los? Zoo li hais tias twg kuj lom zem no. Hauv yus lub siab, yog hais hauv yus lub siab lom zem ces lom zem yom. Tab sis Hmoob yeej coob kawg yom. Hmoob yeej coob kawg mas, coob kawg yeej lom zem kawg mas. Puas tas koj tseem kawm li hais koj tseem kawm lab 12, koj xav tias koj kawm tas koj yuav mus kawm dab tsi ntxiv? Kawm tas ces nyob tej zaum yog tias thi đỗ đại học ces mus kawm, ho tsis thi đỗ ces los nyob tsev ua teb xwb. Tsis mus teb ua ne, koj twb tias me tub teb lawv tag tsis mus teb ua ne los muaj thiab. Mas mus ncaws roob os. Yog roob kaum pob pem roob yom? Yog mas. Tsis cas tab mas yog tias koj yuav thi mus kawm, kawm mus ua dab tsi? Nyob tej zaum kuv txoj kev xav ces yog ua xwb fwb qhia ntawd xwb. Koj yog ib qho zoo tshaj plaws, ua tus xwb fwb qhia yus tau qhia lawv yom, tau qhia tib tug me nyuam yus xav qhia thiab lawv paub tau tej yam lawv tsis tau paub yom. Koj puas muaj Facebook ne yom? Kuv muaj. Hu li cas? Niam tus ntxhais hlob. Yog niam tus ntxhais hlob ntag los? Niam tus ntxhais hlob mas txhob maj yuav txiv na. Muaj tus hlub los haj yam zoo, tsis muaj los kuj haj yam zoo thiab. Yog muaj cov phooj ywg tuaj nrhiav koj hauv Facebook no mas txais lawv thiab nrog lawv tham hauv Face na. Ces ua tsaug koj lub sij hawm. Nyob zoo muam. Nyob zoo. Koj lub npe hu Muam? Yog li muam, koj xeem dab tsi? Kuv yog xeem Xyooj os. Xav ntshe koj yog xeem Xyooj no, xeem Xyooj tiag tiag li. Xeem Xyooj tiag tiag. Muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 17 os. 17 lawm, 17 xwb na. 17 tiag. Mas 17 xwb os. Xyoo muaj kawm ntawv ne? Tseem kawm, kawm 12. Kawm qhov twg? Kawm pem trường nội trú Điện Biên Đông. Yog mas. Yuav kawm mus hauv lub siab nyiam yuav mus ua dab tsi? Ua tus ntxhais xaws paj ntaub. Xaws paj ntaub, kawm tas yuav mus xaws paj ntaub. Yog. Yog li mas koj kawm tsuag tsuag tag mas kuv muaj hauj lwm rau koj ua na. Ua li mas. Kuv mam li ib ho mam li nrhiav kom koj xaws ib yam ntawd ces kuv mam yuav, pab koj yuav thiab, tso kom koj muaj hauj lwm yom. Yog tsis muaj ces xav tias koj tsis muaj dab tsi xaws yom. Hais cas ne yom, puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Puas muaj Facebook? Muaj mas. Koj lub Face hu cas ne? Tiab Xam Xam. Tiab Xam Xam li yom. Yog tias muaj cov phooj ywg nyiam kev pab rau koj hais lus ua si mas txaus siab koj yom. Tau mas. Tuaj ntawm no koj pom tau tias puas lom zem thiab? Lom zem kawg mas. Puas tas nram qab no lawm koj nyob rau qhov twg ne? Kuv nyob zos Zeb Txawb xav Puj Nyi. Zeb Txawb, ze ze xwb yom. Nyob ze. Tsis tau tuaj txog, ze tab mus dhau tsis tau tuaj txog li na. Es ua tsaug koj lub sij hawm na. Tsis ua cas. Nyob zoo yom. Koj yog xeem Hmoob tsi? Hmoob Hav. Nyob qhov twg tuaj? Nyob nram Phim Nyug nrad tuaj. Phim Nyug a los yog nyob zos dab tsi? Nyob tim Toj Ntxhab tuaj. Nyob zos Toj Ntxhab nyob tim Xuas lawm yom. Hmoob Hav. Koj lub npe hu cas ne? Noog xeem tsis tau noog npe. Hu Mai no. Mai los? Muaj tsawg xyoo lawm? 13 xyoo. 13 xyoo. Tseem hluas yom, tseem kawm ntawv na. Kawm lớp pes tsawg ne? Kawm lớp 8. Kawm tim xav los kawm nram qhov twg? Kawm ntawm thị trấn no. Kawm ntawm thị trấn Điện Biên Đông no. Nej tuaj ntawm no nej tuaj tsawg leej? Tuaj tag nrho peb tsev neeg tuaj huv. Tag nrho ib vaj tsev tuaj tuaj los? Puas tau muaj tus hlub? Muaj lawm. Thov koj lub Facebook puas tau? Tau mas. Hu li cas na yom? Hu Mai Nyat no. Mai Nyat. Nyat, Nyat los Nyat no? Nyat no. Nyat yom, Nyat tiag. Tso qhov ntsev kom daw los yom. Zoo siab na, koj tus hlub puas tuaj nyob ntawm no? Tsis tuaj. Tsis tuaj los? Ib yam hais muaj cov phooj ywg xav nrog koj phooj ywg hauv Facebook tuaj yeej tau koj yom? Tau mas. Ces ua tsaug koj lub sij hawm, xyoo tshiab ces tau tus hlub lawm ces thov kom hlub hlub rau koj na. Ua tsaug koj lub sij hawm. Yom, koj hu cas ne yom? Kuv Npauj no. Npauj nyob qhov twg tuaj? Nyob Xeeb Yoob Tiaj Nqeeb os. Xeeb Yoob Tiaj Nqeeb. Lub puas tas kuv tuaj noog ib tug hu Ntsais no yom. Nyob ntawm trung tâm xã los nyob sab tim hav? Nyob sab tim os. Tim Tiaj Nqeeb npe yom? Tsis muaj Tiaj Nqeeb npe, muaj ib lub Tiaj Nqeeb xwb. Cas tuaj pom daim npiam sau tias Tiaj Nqeeb npe los yog Tiaj Nqeeb? Tsis muaj li, Tiaj Nqeeb ko. Nyob tim Thu lawm os. Yog mas. Thu thiab Ntxoog thiab ob peb leeg kuv tsis paub tab sis mas nyob zos Tiaj Nqeeb. Puas muaj nqeeb ntawd? Kuj muaj hab mas. Ib zaug no mas peb cov Hmoob peb nyiam ua dab qhuas mas tej thaum mas yus nrhiav nqeeb los ua dab qhuas tsis muaj los peb zos no muaj ntoo. Peb zos kuj tseem muaj me hab mas. Yog thaum peb siv txog mas hu rau koj yom. Tuaj dob ob peb tug, peb tug, peb tug nqeeb coj mus ua dab qhuas. Nej puas tseem ua dab qhuas los nej ntseeg tswv kev cai tshiab? Peb tseem ntseeg kev cai dab qhuas xwb. Ib yam yog, koj muaj tsawg xyoo ne? Kuv 18 xyoo. 18 xyoo. Puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm lawm. Tsis kawm yog. Koj puas muaj Facebook rau lawv ib co phooj ywg xav nrhiav koj Face? Muaj mas. Hu li cas ne? Nuav Dau Xob Xa. Nuav Dau Xob Xa. Li ntawd yog, lus Nyab Laj, yog tias leej twg xav nrog koj phooj ywg no txaus siab kawg. Ces ua tsaug koj lub sij hawm na. Nyob zoo yom, koj hu cas ne yom? Kuv hu Tswg no. Hu Tswg no los? Yog Hmoob Lees yom? Hmoob Lees os. Xeem dab tsi? Xeem Vaj mas. Puas tas koj hais os, koj nyob zos dab tsi ne? Zos Laj Yeeb os. Nyob zos Laj Yeeb lub xav dab tsi? Feej Xaav yom? Tuaj ntxauv yom? Xyoo no muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo. Koj puas tseem kawm ntawv? Tseem kawm 11 os. Kawm 11, tuaj ntxauv los kawm qhov twg? Kawm tom Nuam Tswv tuaj ntxauv. Nej tuaj ntawd los nej tuaj tsawg leej os? Peb tuaj yim leej mas. Yog koj niam nej sawv tuaj los yog koj nrog tus hlub tuaj? Nrog cov txij tuaj. Ntawm nej koj puas tau noj tsiab thiab? Twb noj tas. Es puas lom zem lawm? Tseem lom zem hab mas. Tab tom nej koj noj tsiab yuav ua txog rau hnub tsawg hnub? Txug sab 10. Sab 10 yog. Ces peb noj tsuag ntawd tag peb mus ua si tom nej yom? Tau mas. Tom nej koj peb tsis muaj kwv tij tuaj ntawm peb nug koj lawm, tuaj nrhiav koj. Tau mas. Koj kawm ntawv lab 11 yom, koj puas muaj Facebook? Muaj mas. Koj tus Face hu cas ne? Sau Mi Tsu Vaj no. Mi Tsu Vaj los? Mi Tsu xeem Vaj yom? Hu Tswg no pem ne? Hu Tswg mas. Tuaj tom nej ko ntawm no puas deb thiab ne yom? Deb thiab mas. Li ko mas ces hnub mas tuaj nrog nej noj tsiab tom nej thiab, ua tsaug lub sij hawm na. Es koj pom tau tias hauv lub nroog video no puas lom zem thiab? Lom zem mas. Lom zem yom. Thawj zaug koj tuaj los tuaj ob peb zaug thiab? Thawj zaug tuaj li os. Thawj zaug tuaj yom. Zaum ib los thawj zaug? Thawj zaug li os. Zaum ib los. Dag xwb cov dag, es zoo siab ua si kom lom zem na. Ua li.